Bueno amigos, bienvenidos otra vez al canal de Mechatronic de Alex Dominici. En esta ocasión estamos aquí revisando una Ford Ranger 99 2001, que es casi la misma. Este es el motor 2.0, también está el motor 4.0. Vamos a revisar ahorita lo que son los inyectores. Al parecer está marcando misfire en el cilindro número 3. Se le puede denominar que es falla de chispa en el cilindro número 3. Ahorita les voy a explicar dónde está el cilindro número 3 y cuáles son lo que ya se le hizo y qué es lo que se le va a hacer ahorita ya por último, y lo que ya encontramos el problema, que lo que le hicimos anteriormente sí lo necesitaba porque era una afinación o tune-up como aquí lo conocemos, y se le hicieron lo que es cambio de bujías, los cables, bobina, porque también la bobina tenía un poquito de fallas en otros cilindros. No aventaba chispa en su debido momento, pero ya tiene todo y ya el cliente ya lo manejó un buen rato, pero al parecer todavía sigue el problema marcándolo, pero ahora solamente nada más está marcando en el cilindro número 3 y ya estamos haciéndole las pruebas, pero voy a explicar más o menos qué fue lo que se le hizo anteriormente. Bueno amigos, lo que les expliqué hace rato es de que ya le hicimos lo que es el cambio de bobina. Aquí está la bobina nueva, se le hizo el cambio de cables, bujías, se le hizo todo el tune-up completo. Se le cambiaron también lo que son los empaques del exhaust. También se le pusieron nuevos porque tenía unos tornillos quebrados, y al estar ahí quebrados los tornillos no hace presión, y eso no hace presión hacia la pared de la cabeza del motor, y eso hace que tenga fuga del motor, y eso hace que también pueda estar marcando en su debido momento misfire o system to lean en ciertos cilindros. Lo que pasa es que este vehículo, en pocas palabras, tenía varios problemas y se le fueron arreglando poco a poco, uno por uno, pero ahorita estamos arreglando ya por último el último código de falla que le está saliendo, que es falla en el cilindro número 3. En esta ocasión, para los que quieren saber dónde está el cilindro número 3, está pegado del lado del pasajero, mirando hacia enfrente del motor. Está del lado del pasajero, en la mera parte de atrás, por donde está la aguja de donde se checa la medida del aceite de la transmisión. En esta parte de atrás se encuentra el cilindro número 3, ya que se cuenta como primero es 1, luego es 2 y luego es 3 hasta atrás. Ya del otro lado ya se cuenta de diferente forma, pero ahorita nada más estamos hablando específicamente del cilindro número 3, que sigue marcando misfire. Ya regresó el cliente otra vez, le dije yo que lo manejara para saber que ya no hubiera problemas. Ya regresó, entonces vamos a checarle por último. Muchos me van a decir, oye, ¿por qué no le cambiaste de una vez desde un principio? Lo que pasa es que yo no trabajo de esa manera. Yo voy descartando problemas, lógico, haciéndole sus pruebas respectivas. No puedo hacer las pruebas completamente todas porque sería un trabajo regalado hacia el cliente, y pues nosotros no podemos estarle también cobrando al cliente demasiado dinero, ya que trabajamos dependiendo el alcance y el bolsillo del cliente. Si el cliente así lo requiere y lo quiere, se le hace un chequeo general, se le cambian todas las partes que estén completamente dañadas, pero desafortunadamente no en todos los países se trabaja igual, o no todas las personas tienen las mismas posibilidades de poder pagar cosas extras que a lo mejor no las necesite. Yo trato de arreglar lo que en verdad necesite y poco a poco ir descartando problemas, lógico, haciéndole las pruebas respectivas, pero en esta ocasión pues no vi necesario hacerle la prueba del inyector, porque ya sabía yo de antemano que tenía fallas en la bobina y tenía problemas en el exhaust, que tenía unos tornillos quebrados y por ahí podía estar teniendo fuga. Entonces ahorita vamos a hacer lo que son las pruebas del inyector. Y ya le quité dos inyectores para que estuviéramos haciéndole una prueba a uno y otra prueba a la otra, para que veamos realmente cómo reacciona un inyector y cómo reacciona el otro. Ok amigos, vamos a enseñarles cómo se hace la prueba del inyector y cuáles son las causas de lo que puede provocar un misfire. Bueno amigos, aquí tenemos ya los inyectores. Ya los tengo diferenciados por cuál es cuál, para no equivocarme. Ok, este es el cilindro número 2 y este es el cilindro número 3. Se dan cuenta, cuando lo saqué salió con todo y el empaque que lleva aquí, y este no tiene el empaque. ¿Por qué? Porque se quedó en el motor. Entonces de esa forma yo puedo diferenciarlos ahorita. Si ustedes quieren hacer la prueba así, quitando un inyector y otro, pues márquenlos con un marcador o algo y pónganle ahí qué número de inyector es, de qué cilindro es, para que no se equivoquen. Entonces vamos a hacerle las pruebas. Para hacerle la prueba yo ya tengo esta herramienta que la adquirí en eBay. Ustedes pueden encontrarlas en cualquier tienda en línea. Es un probador de inyector para ver si están funcionando. Viene con sus respectivos tubos, que es donde se mete el inyector.
De esta forma se mete el inyector acá o acá, donde viene de 2 medidas, y por la parte de acá atrás se conecta lo que es el spray. Pueden utilizar cualquier tipo de spray, bueno, no cualquiera, más bien pueden utilizar el que es para lavar carburadores o para lavar carburadores, o lo que es el throttle bar y el cuerpo de aceleración, que eso no dañaría los inyectores, porque para eso es su funcionamiento, para que entre en el sistema de inyección. Vamos a enseñarles cómo se trabaja esto. No voy a hacer la prueba de esto ahorita en este momento, porque ya me di cuenta que el inyector no sirve, y les voy a enseñar cómo se hace la prueba. Ya. Bueno, amigos, miren, si tenemos aquí, les voy a enseñar más o menos cómo se hace este tipo de prueba. Entonces este es uno de los tubos que se puede utilizar. Se inserta de esta manera acá, se le quita lo que es el O-ring que lleva aquí. Entonces de esta manera pues ya se inserta de esta manera acá, con fuerza. Esta manera de hacerlo es un poquito difícil, pero sí se puede hacer, ya que este tipo de herramienta es un poquito económica, pero sí nos ayuda para hacerle las pruebas respectivas. Esta prueba que yo quiero hacer ahorita, o que se puede hacer ahorita, es para ver si cuánto cuánto sprayea de gasolina, porque hay inyectores que sprayean muy poco o ya están tapados, hay otros que sprayean demasiado. Entonces si el sprayado de la gasolina en unos es muy pobre, o muy largo el sprayado, eso va a provocar problemas en el cilindro, que le conocemos como misfire o falla de chispa. En este aspecto estamos hablando de que la falla, si es que viene de los inyectores, ¿verdad? Entonces de esta manera se puede poner así. Miren, voy a hacer otro video después para explicarles más o menos cómo se hace esa prueba. Ahorita, por el corto tiempo que tenemos, pues no puedo hacerlo de esa manera rápido. Le quitamos lo que es la boquilla del spray. En esta ocasión es un líquido de arranque, que es lo mismo como el que limpia los carburadores. Se inserta de esta manera acá, y de esta manera nosotros la ponemos así, con mucho cuidado. Entonces ya insertamos acá, lógico, sin el O-ring que está aquí. Ahorita no lo quito porque no lo quiero dañar o romper. Entonces se pone de esta manera, se conecta esto de acá, se pone acá. Entonces ya de este lado tenemos lo que son las terminales positivo y negativo, o negativo y positivo. Y se pueden ayudar de una batería de 9 voltios. En esta ocasión yo tengo esta, que es de 9 voltios. Acá pueden también ver dónde está marcado positivo y negativo. Entonces de esa manera nosotros conectamos los cables con la parte de acá atrás, lo que es el positivo, que es este de acá, y el negativo de acá, con mucho cuidado de no pegar los dos polos. Entonces de esa manera nosotros podemos clipear aquí, hacerle el pulso de corriente, y nosotros podemos ver si está sprayando correctamente, haciéndole unos pequeños golpecitos acá. Si se dan cuenta, no sé si se alcanzan a escuchar. Se escucha un pequeño golpecito de que abre y cierra, quiere decir que este inyector sí está sirviendo. No le hice ahorita la prueba de sprayado, porque ahorita lo que me interesa más es saber qué inyector está funcionando internamente, electrónicamente. Entonces este es el inyector que yo ya chequé, y ya mire que estaba dañado. ¿Por qué razón? Porque no se escucha nada de que se abra o cierre. Vamos a hacer las pruebas. Okay. Acuérdense que este es el positivo. Vamos a buscar el positivo. Aquí está, miren, es el circulito redondo. Ok, conectamos acá, y el otro lado es el negativo. Vamos a dar unos pequeños golpecitos. Si pueden dar cuenta, no se escucha nada de que abra o cierre. Sospecho de que este está abierto, se quedó abierto completamente, porque si se hubiera quedado cerrado, el motor estuviera temblando todo el tiempo. Pero no, solamente lo hace en ciertas ocasiones. Entonces quiere decir que lo que pasa que en este inyector es de que quedó abierto y está inyectando gasolina todo el tiempo. Entonces eso está provocando que el carro sí se mantenga encendido, más o menos estable, porque no le falta gasolina, al contrario, se está ahogando de gasolina. Y entonces es lo que está marcando que haya un misfire en el cilindro, y está ocasionando que
que se muera la chispa o que se apague la chispa, o más bien no está haciendo la mezcla de aire combustible correctamente porque el cilindro todo el tiempo tiene gasolina dentro. ¿Por qué? Porque está abierto. Quedó abierto, no hay ruido de que abra o cierre. Vamos a hacerle nuevamente otra vez a este para ver cómo funciona, para que vean la diferencia. Ya lo escucharon hace ratito, pero vamos a hacerlo otra vez. Ok, vamos a buscar otra vez el negativo, que es este de acá arriba. Ok, con el positivo. Bueno amigos, parece que ya se descargó esta batería, pero si escucharon hace ratito, sí abría y cerraba el inyector, y este de plano, desde la primera vez que lo quise probar, no abre ni cierra. Pues ya podemos nosotros descartar que este sí funciona, y este que es el del cilindro número 3 no está funcionando. Entonces vamos a hablar con el cliente para decirle cuál es realmente su problema, y si decide cambiarle de una vez todos los inyectores, o nomás se le va a cambiar el del cilindro número 3 para que se le apague completamente la luz. Bueno amigos, por el momento ya es todo. Solamente es un video corto para enseñarles cómo se puede probar esto y cuáles son las fallas que puede tener el vehículo. Si tienen alguna duda, alguna pregunta que quieren hacernos, hagan los comentarios, y de antemano pues gracias.